Quizertaa! Woo! Galaxymut tikilluaritsi, maannakkut presents Quizertaa! Hell yeah! Woo! Yay! Takusinnaasarsi malillugu aakkua pulaartoqarpugut pingasut, immikkut unammisussat. Oj, qanoq misigisimavisi? Piareersimaqaanga uanga, ajugaalerpunga. Ajugaalerpit? Nalunngereerpata. Yes. Ilissimi? Pissangaqaasi. Pissangaqaasi. Aamma pissangavunga, ja. Yeah. Aallartinnginnitsinni ilisaritipallaalaarniaritsi. Larsimik ateqarpunga, 24-nik ukioqarlunga, Uummannaminngaanneerpunga. Ulluinnarni assassortarpunga, taavalu quizimi ilaaniarlunga. Ja. Tamakkuninnga filmini qulittooqaqqat. Ja. Takuneq. Hej, Camillamik ateqarpunga, 24-nik ukioqarpunga, quizimillu masteriuvunga, ajugaaruluulerpunga. Uanga Ninamik ateqarpunga, 18-inik ukioqarpunga, GUX-imi atuartuuvunga, sunngiffimmi gamimi playmakeriuvunga. Yes, torrak. Qanoq, suut ilimagaasigit uani takusinneqalersutit? Sukujuit. Sukujuit. Apeqqutit. Apeqqutit. Quizit. Ajunngilaq. Qanoq. Sorry. Soorunami. Kisianni takusinngilaata suut apeqqutaanersut, introliornikuuvugut inatsisit assigiinngitsullu suut piareersimaffigisassat, taakku takupallalaarniarsigit. Quizerneq nuannaraasiuk? Taava iluatsitsigusi pissutigalugu uani videorannguami nassuiaassaanga qanoq pikkorinnerulersinnaanersusi quizimi, qanorlu ajugaanissamut qannerulersinnaanersusi. Aallaqqaasiutigalugu aaku pingasut eqquiniaasut saqqummiisorlu. Taava saqqummiisoq apeqquteqarpat eqquiniaasuni buzzerimik toorseqqaartoq siulliulluni akisinnaavoq, eqqoruniuk 1 point. Apeqqut naaneqartariaqanngilaq, akissut nalunngikkussiuk buzzeri tooriaannaavarsi. Sianigissaasili. Akissut kukkusoq taasoorussiuk pointinnannavianngilasi. Aa, surprise, kia ilimaga. Apeqquteqarsinnaavoq assigiinngitsunik akissutitalinnik. Ataaserli eqqortuuvoq. Soorlu uku. Taamaattoqaraangat akissutissaasinnaasut aatsaat tamarmik taaneqareeraangata toorseqqaartoqarsinnaalluni kikkut tamarmik eqquiniaaqataasinnaapput uani. Sianigissaasili toorseqqaartoq una toqqarsimaguniuk akissut taanna toqqaqqinneqarsinnaanngilaq. Allallu akissutit toqqartariaqassapput. Aammami imaassinnaasoq toorseqqaartoq kukkusoq. Ilaa nuannerunaq. Unammilluarisi. Quizertaa! All right. Aallartiinnaleqaagut. Piareersimasi? Ja. Apeqqut. Immaqa testeqqaalaarsinnaavusi. Yes. All right. Apeqqut siulleq. Rose Bruno Marsilu internetti aallasitsorujussuarpata sunani, oh. Camilla? Aapata, aapata. Aapata, aapata. Aa, taanna nipilersoq tatorlugu. Aha, aha. All right, takulaariartigu ilumoornersoq. Aapata! Woo! Aapata. Oqarpunga majugaalerpunga. Ingerlalluarputit maannakkut. All right. Apeqqut tullia. Sonic filmimi kina tusaamasaq Robotnikiusaartoq taasiuk? Nå, Larsi? Jim Carrey. Jim Carrey? Yes. Robotnikiusaartoq. Aa. Filmerni. Filmer. Eqqorpa? Takussavarput eqqorneraa. Aat. Aat. Qanormaa oqarpit? Jim Carrey. Ja, Jim Carrey. Jim Carrey oqarpoq. Aamma oqara. Oo. Aa. Oo. Aa. Ja, filmernikkaavisi? Serie uanga. Serie. Joo. Muu film. All right. Qujanartumik filmit amerlavallaanngillat uani. Kisimi immaqa soorlu toqqagassat takujumaarpasi. Kisianni maannakkut Camilla 1 point, Larsi 1, Nina? 0. 0. Takoriartigumi pointinnassinnaanersutit tullianimut una. Anorlertoq sissamiitsilluni mallit sakkortutinnerani qanoruna kalaallit erinarsortartut? Soorunami tooriga. Arnaq uassaakkaamagit. Illimi una pulukeq. Ii, wow. Ila. All right, okay. Arnaqquassaaq kamagit. Aap. Taanna eqqoriarpat. All right. Takoriartigu ilumoornersoq. Arnaqquassaaq kamagit. Woo! Hallo. Angumanttariaqarpusi. Ja. 2 pointereerpoq Camilla. All right. Apeqqut sisamaat. Una immikkuullarilaarpoq, filmklippiarannguamik takussutaqalerpugut, filmiliarput sanaarput. Tassani takussavarsi susoqarnersoq, taava klipperumaarparput imaluunniit nassuiareerpara inatsisiani. All right, filmklippi takulaarniarsiuk. Qanoruna oqalersoq taamaatilik. Fortniteinngilatit, qanoq aamma Fortnitessavit, TikTokimi innuttaasoqartoq. Suli innuttaasortarpat? Naammaleqaaq. Takuuk. Nassuerniarit, toqussivutit. Amaruunngilanga. Amaruunngilanga. Innuttaasuinnaavunga. Qaa, marlunnik akivat. All right. Ukua qanormaa. Akissutissat sisamat immikkut. Kingulliit immaqa taareerukku taava imaattoq passersinnaavusi. Siulleq. A, qanoq aamma toqussissaanga. Imaluunniit B, toqutsivutit, tassa taama nipeqarputit. Imaluunniit C, toqoraasutut isikkoqarama. Imaluunniit D, oqareerpunga Fortniterlunga. Camilla? D uanga eqqoriarpara. D eqqoriarpat. All right. Illit D tiguallarpat. Ilissimi arlaannik suusinnaanersoq eqqorsinnaavisiuk? A. Aap. Eqqoriarpara. Eqqoriarpiuk suna? Sorleq? B. Illit B? Ja. Yes. A. Tassami. Illit A. Yes. Illit A. All right. Takulaartigu qanoq. Daddy. Takulaartigu qanoq oqarnersoq. Toqoraasutut isikkoqarama. Aa, toqoraasutut isikkoqarama. Immikkut tamassi eqqorngatsoq. Alla. All right. Ui, takummik. Chanceqarpusi suli. Camilla suli 2 point. Lars 1. Nina, qaa hallo? 0. 0. Ajunngilaq, immaqa uumma annakkumaarpaatit, apeqqut tullia. Nunarsuarmi qaqqaq sorleq anginerpaava? Sorleq una? Uanga. Camilla. Camilla. Mount Everest. Mount Everest. Eqqoriarpat. Takoriartigu ilumoornersoq. Mount Everest. Yee! Oqarpungami. All right. Takuummi. Takuuk qanoq ajugaanissannut piareersarujorputit. Pointinik kasersorujoorput. Inunngoravilli. Tassami ajugaajuaannartussaavunga. Aamma nalunngereerpara uku. Right. Okay. All right. Ingerlaqqeriarta tullianimut. Oqaaseq naalisagaq. Get ready with me. Get ready with me. Nina eqqoriarpaa. All right, takoriartigu ilumoornersoq. Get ready with me. Nina kiisami 1 point. Uu, pattaatilaarnga. All right. Okay, ingerlalluaannarluta tullianimut. Sunaana una, takujumaarparsi emojit, suna oqaatigerusunneraa. Sunaana. Arlaat. Akinnginninni hintimik tunniussisinnaavunga. Nuummiippoq. Pascucci. Pascucci. Aa. Aa, eqqoriarpat Pascucci. Takoriartigu ilumoornersoq. Pascucci! Woo! Pinocchio oqangajaa. Pinocchio. Uanga Pikachu. Sooruna Pinocchio? Naluara P anginermut. Nå. Aappaluttoq soorlu imaakkami. Aap. All right. Okay. Ingerlalluaannarluta apeqqut tullia. Oqaaseq naalisagaq AFK qanoq isumaqarpa? Nina? Away from keyboard. Away from keyboard. Away from keyboard. Yee, takuuk, angummakkiartorpusimmi. Camilla immaqa erniinnarannguaq angussaaq. Naa. Ingasaat. Naamik. Okay. Takoriartigumi tullianimut qaangertissanersutit. Twilightimi aattortartoq suna immikkuullarissutigivaa allat aattortartunik? Vampyrit. Uanga isiginnaarnikuugunanga. Uanga kisimi Vampire Diaries isiginnaarpunga. Oh. Ja. Vampire Diaries. Ja. Taakku aamma immikkuullarissuteqarunarput, eqqaamanngilara sunaanersoq. Kisianni Twilighterneq ajorpusi, takunikuunngilarsi. Aa. Takunikuuara kisianni. Uanga aamma kisianni eqqaamanngilara. Immaqa hintiunerusumik tunisinnaavasi. Vampyrit assigiinngitsuilaasoq aattortarput. Kisianni Twilightimi ataatsimik immikkuullarissuteqarput. Sapigaannik. Kisianni sapigarinngilaat uani filmimi. Mila? Inuit. Inuit. Inuit immikkuullarissutigivai. Aa. Oh, alright. Seqineq. Seqineq. Ja. Okay. Ila. Alright, nalulu. Nå, seqinermiittarput. Assakinalu. Nå. Alright, Nina qaninnerpaajoriarami akissutaa eqqortumut. Ninamut tunniuppara qillalaartaramik. Nii. Ha? Qas, qas. Skærmimi uani takutilaarniarsiuk. Qas pointinersoq. Ilissi takusinnaanngilarsi. Takujumaarparsi, takujumaarparsi. Pissanganarsutaa uaniikkami nalullugu. Alright, tullissaanut. Sunaana una aasanaasi emoji? Camilla? Titanic. Titanic. Alright. Qanormaa. Titanic. Uu. Qassissaa takunikuuiuk Titanic? Immaqa pingasoriaasassaq. Nuannarivataarpa taanna? Immannguaq kisianni soorlu misigiuaannarpunga Jackie matuma inissaqartoq. Ja, ilumoorpoq, Jackie inissaqarpoq. Inissaqartuaannarpoq tamarmik. Aja, Jackinnguaq eqqaallugu tullianut ingerlaqqerisaa. Qanoruna oqalersoq aasanaasi taamatut filmklippeq? It's one of the heavy belts. Hiromi. Abuenas. Alright. Aasanaasi tamarmik akisutissataareerukkit. Siulleq. A. Imaluunniit B. Orcs are filthy animals. Imaluunniit C. Aragorn, relax. Imaluunniit D. I was like a father to them. Camilla. A, a. A, a. Ilissimi taannaariasaassanngippat sorliussava? B. B. Illit, orcs are filthy animals. Lars illimi? D. D. I was like a father to them. A. Daddy. Takulaariartigumi sorliunersoq. Aa, uu. You're gonna lose. Camilla. Pointeqqipput. Nå. Kakkaannarpunga. Kakkaannarputit. Qujanarpat. All right. Kisianni takunikuuisigit uku Lord of the Rings? Takunikuuara. Takunikuuit. Ja. You suck. You suck. Kisianni taku ingerlalluarpusi tamaavissi. Immaqa uunga pissanganarnerulaamut ingerlaqqikkutta. Tassaasoq. Sorleq naatitaq, naatitatuaava silataani kigutilik? Camilla. Jordbær. Jordbær. Aa. Soormita? Taakku. Kigutaasaralugit. Aa. Silataaniittut. Aa. Naatitaava? Taluara. Takoriartigumi ilumoornersoq. Naatitaava. Jordbær! Ui! Nakumut. Nakiakkerulaarpunga. Qahalo. Ingerlallualaaritsi aamma. All right, all right. Takoriartigumi apeqqut tullia sunaanersoq. Nina, illit sunaasoraajuk? Aus. Aus. Right, takoriartigu. Sorleq tegnefilmeq siullerpaaq Disney sanavaa, apeqqutaakku assigiinngitsut: Bambi, Dumbo, Pinocchio imaluunniit Snehvide. Dumbo. Nina. Snehvide. Snehvide. Siulliusoraat. Ilissimi. Sunaalla? Bambi, aa. Pinocchio. Illit Pinocchio. Alright. Alright. Snehvide. Pinocchio. Pinocchio. Aa, naa, una Pinocchio. Aa, illit Pinocchio. Tia. Johannes. Uanga, aa, Bambi. Bambi. Aa. Alright. Takoriartigu sorleq ilumoornersoq. Snehvide. Nineeqqorpaa. Nineeqqorpaa. Yay! Nå. Snehvide qassissaa takunikuuisiuk? Naamik. Marloriaq. Marloriaq. Ja. Takoruppiuk. Marloriaq. Alright. Disneyulerulaartut uani takuseqqilaarpagut. Yes. Kisianni tullianut sunaana una? Aasinaasiit Muuteq. Camilla. Arreeqaagu siulleq uannut pulasoq soorlu inuk nanoorusuttoq. Inuk nanoorusuttoq. Aa. Right. Disneymiippa? Disneymiinngilaq. Una hinterisinnaavara, immaqa qanoq aallaqqaataaniilaarlugu, una hintimik tunisinnaavassi, kalaallit oqaluttuarisaaninngaanneerpoq. Inuk nanoorusuttoq. Taanna Tony filmi. Nå, oqaluttuassartalik kalaallisut. Naa, kalaallit oqaluttuarisaaninngaanneersoq. Det er en myte. Oqaluttuatigut. Eqqaavisarpara kisianni. Taassassuusas. Mytiua. Uanga kalaallisut tumpernikuunngilara. Una qeqqaniit sunaana? Qissiarsuaq. Tamatuma taasarpaa ilaa. Qissiarsuaq. Treadfoot. You got this. You don't got it. You don't got it? Usi illersuinat. All right, hinti tullia. Oh. Uanga eqqaavisarpara Kaassassuusaq. Kaassassuup. Ja. All right. Eqqaavisarpara Kaassassuup. Naloraarsoq. All right. Takoriartigumi sunaanersoq. Kaassassuup! Yeah! Soorlu qingarujussuaqanngitsoq. No. Eqqi. Supuin. Qingakinnermik. Akka. All right. Tulliani qingaa aaqqikkumaarparput. All right. Ingerlallualerputit kiisami. Ja, kiisa. All right. Takoriartigumi tullia Camillap eqqorsinnaaneraa. Ilaana. Ilumoorpa imaluunniit ilumuunngila? Qaammat satellitsiuvoq. Camilla? Ilumuunngilaq. Ilumuunngilaq. Aap. Aap. Takuarput taamatut. Ilumuillutit ilumoorpit taamatut? Ilumoorpunga, ilumuunngilaq. Right, takoriartigu. Ilumoorpoq. Soo! Imaattoq, satellitsit imatut nassuiarneqartarsimapput nunarsuarmi imaluunniit planeti kaavilukaaraa. So, qanoq taasarpaat soorlu ingerlaarujoortoq planeti orbitserlugu. Taava technically satellitsiuvoq. Taava imatut paasisillugu soorlu satellitsit uagut inuussutissartagaat taakku soorlu ila nunarsuaq kaajallakkamikku. So technically satellitsiuvoq. Fuck. All right, tullianimummi ingerlaqqittaa. Aat. Yes. Qanoruna oqalersoq. Crabbe, Goyle, where have you two been? Pigging out in the Great Hall all this time? Why are you wearing glasses? Reading. Reading? Er det A? You're embarrassing me in front of Potter. What did you read about? Ugh, anyways. Imaluunniit, I didn't know you could read. Camilla? D. D. Illit D eqqoriarpat? A. Uanga A. A eqqoriarpat. You're embarrassing me in front of Potter. Uanga C. Illit C. Oh, anyways. Taanna. All right. D. A. Eller D. something, something, something. Takoriartigu sorliunersoq. I didn't know you could read. I didn't know you could read, Camilla eqqorpaa. Nå, nalunngilara. Ja. Uffissagaluarlunga. All right. I didn't know you could read. D eqqorpat. Taanna. Qassit pointit nasoraasi? Fire. Ja. Illit to. Qassit pointit nasoraasi? Amerlaneq. Amerlaneq. 12. Naa, illit qanorluunniit. 11, 10, uanga fire. Ja. Fire, illit to. Illit immaqa. Ni. Ajugaaginnarlanga. Ajugaaginnarlanga. Okay. All right. Immaqa apeqqutit naaliipput, kingulliit marluk takulaarniartigit. Ilumoorpa imaluunniit ilumuunngilaa? Honning oquttarpoq. Camilla? Ilumuunngilaq. Ilumuunngilaq. Honning oqunnaajorpoq. All right. Takoriartigu. Ilumuunngilaq. Eqqorpat. Pointerpaas. Immaqa maannakkut. Uninnarutta. Camilla ajugaat. All right. Naa. Tassa unippoq. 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 Tassa. Naa, ajugaaq, Anna. All right. Apeqqut kingulleq. Immaqa immissinnut annissinnaavusi. Tassaasoq. Ilumoorpa imaluunniit ilumuunngilaa? Amikut marlunnik uummateqarput. Suut aamma amikut? Blæksprut. Camilla. Ilumuunngilaq. Ilumuunngilaq. Pingasunik uummateqarput. Pingasunik uummateqarpaat. Taamaagunarpoq. Aa. Aa. Okay. Takusaapput. Ilumuunngilaq. Ii, ilumoorputit tassuuna. Pingasuupput. Pingasuupput. Aa. Pingasunik uummateqarput. All right. So uummatit ataaseq toqugaangat suli uummasarnerlugu. Ilumut. Nej, I don't know. Ekspertiunngilanga, tatigissanngilarsinga oqaatikka. All right. Tassa apeqqutit tamakkerlugit. Kisitserujoornikuuvugut qassit eqqornikuunerisi. Taavalu kina ajugaalernersoq imaluunniit ajorsalernersoq. Kisipallalaariartigit susoqalernersoq. Maannakkut computerput eqqarsarujoorpoq. Naammassivoq, takulaariartigu kina ajugaanersoq. Uanga. Camilla! Woo! Camilla, pilluarit, illit pointinnapputit. Qulit. Qulinik pointinnapputit. Kisitsinerlussimanngikkuma. Immaqa ilissi isiginnaartut kisitsillaqqinnerusi uanninngaanniit. Kisianni uanni takusinnaavara 10 pointersimasut. Nina, 4 point. Larsi? Ja. 2 point. Ja. Lille point. Ja. All right. Camilla, pilluarujussuarit. Qujanaq. Nalunngisaqarluarsimavusimmi quizimut. Qanoq, nalinginnaasumik taakkortareerpit quizit? Ja. All right. All right. Okay, Camilla. Oqarnitsitut aana gavekorti Brugseniminngaanniit 500 kroner pilluarit. Qujanaq. Soorunami avikkumaarpassi. Aa. Aa. All right. Yes. Qujanarujussuaq isiginnaarsinnaagassi. Arlaannik ilissi oqaasissaqarpisi quizzi qanoq ippat? Nuann. Nuann. Vakavaat. Ajorsariaraat taamani. Nuannaaqaanga. Nuannaaqaatit. Aja. Joo. Unnugu imigassarsinniutissaqaaq. Qanoq. Joo. Ja, taanna ilaarigaanni miinna. Aap. Aap. All right. Nina, illimmi qanoq misigivit? Ilaatissimassanngilaq. All right. Yes, qujanarsuaq isiginnaarsinnaagassi. Tulliani takujumaarpugut. Bye bye. Woo. Asuliartungaana. You meant it. I know. That was legit, yes.